viste el video que te dije? Querías saber cómo es Dominica y pues aquí hay unas cuantas tomas. Estamos en la capital que se llama Rousseau. Pues como te darás cuenta, está lloviendo muchísimo y puedes ver las calles que están completamente mojadas. Es como estar prácticamente en la selva. Y bueno, ¿ves? Ahí está un típico hombre del Caribe. Y estamos en el bus, a punto de ir por casi una hora de viaje. Ella es mi amiga Larisa y ella me está grabando también. Y bueno, fuimos a ver ballenas, pero no vimos ninguna, pero vimos delfines. Bueno, ya pasaron casi 20 minutos y ya estamos saliendo para Portsmouth y parece que el río está creciendo un poco, está más fuerte, es que está lloviendo muchísimo y bueno, vamos a ver cómo llegamos. Ahí pueden ver. Wow, está muy fuerte. ¿Algunas palabras, Larisa, sobre Dominica? ¿Sin palabras? Okay. Let your spirit take to flight. Let your heart run free and wild. Find your soul in Dominica, the nature This is Dominica, the nature island of the Caribbean. You have stepped through a door into a world of adventure. In Dominica, you will experience the way the world was meant to be. Until now, you never thought of green as a color that could dazzle. Take a deep breath. Let the liquid sunshine wash over you like 1,000 blessings. Eat. As if by design, at the end of each day, natural hot springs await, an invitation to unwind. Tomar desde afuera. Por ahí atrás. Toda la gente salió a mirar. Puedes ver cómo está todo. Y ahí puedes ver al hombre cómo está también metido en el agua y todo. Parece que aquí hay más inundación otra vez. Parece que otra vez estamos estancados aquí. No, ya hemos estado 3 horas. Estamos un puente. Y un puente. ¿Qué es esto? Oh, wow. Bueno, vamos a ver qué pasa. Estamos aquí llenando el tanque con gasolina y hay un letrero que dice que deben apagar la máquina, el auto, al llenar con gasolina, pero él tiene el auto prendido, pueden escuchar la música y todo. Este es un aeropuerto pequeño, pueden ver ahí los aviones pequeños.
plaza. Por ahí pueden ver más aviones, todo. Bueno, ahí está para que conozcas. Weather conditions expected to Así continue son las over the casas next en Dominica. 24 hours. A tropical wave located just east of the left Antilles is affecting the region, Dominica included. The forecast says cloudy, overcast with showers and thunderstorms. La gente no tiene mucho que hacer, así que la mayoría está en la calle, está sentada, conversando. Que la verdad aquí no hay mucho que hacer, solo So what estarse you're saying conversando. is Dominicans should probably prepare for more showers over the next 24 hours? Showers and thunderstorms for the next 24 hours, then partial clearing up, followed by impact of another tropical wave. So what would be the advice at this time based on what is happening out there with the tropical wave? Precautionary measures, do not go out, you don't have to go out, but there's nothing to be alarmed about. We always have tropical traversing the area, so just precautionary measures. What are the conditions like? Is it favoring the tropical wave increasing or what have you? What is the position with that? Based on information from the National Hurricane Center that is saying that the wave is being inhibited by upper level winds, so we're not looking for any significant development of the system. Y aquí estamos muy That cerca was del the mar, la acting verdad. senior Met En la parte de officer atrás de las Fitzroy casas Pascal speaking with está el TBS mar, News ellos this viven a afternoon. la orilla del As we mar. told you, the Minister's responsibility for disaster, bonito, Honorable pero Charles también creo Sabra, que es muy is joining us peligroso. live on the line. Good evening, Mr. Sabra. Tienen algún Good tipo de evening, desastre natural. and good evening to all Se sale el mar, Dominicans. lógico. Having as Casa. senior acting senior Met officer has just told A ver you, si we are puedo enseñarte experiencing el mar the en una de effects of the tropical tomas waves, and we are caminar aquí. Ya, creo que al fondo puedes ver el mar, ¿sí? Yep. Lloyd, you wanna like London City, man? Whatever. I'm a round man. I listen to DJ Red Boy. Give a spin record. along the road and small debris falls el mar. and Como blocks te dije, drainage, and that's están in the area cerca close to del the tip of the mar. harbour, in the Robin Cock. Okay, thank you very much, Mr. Sovereign. Just before you leave us, we know that it's the hurricane season. We are into the hurricane season right now. Of course, there is the hurricane, the disaster plan, and what have you, the hurricane season Manejan plans. muy I rápido guess aquí, we are aunque all, estuvo everything's in lloviendo y place as it todo. relates to disaster plans, etc. Como te das cuenta, estamos ahí cerca del mar nada más. Son muchos como abismos. A veces da miedo, mira. Cuán cerca estamos. So as to be able to deal with the existing situation and also to be prepared to deal with other situations which may arise. And our emergency shelters, they are in tip-top shape, we guess? Yes, but that does not arise now because we are not expecting that the system will strengthen to create situations requiring people to seek shelter. But all of our shelters have been identified and the shelter wardens have also been identified, and should that be necessary, those shelters will be activated as well. Thank you very much, Honorable Charles Sovereign. Thank you. All right, that was Honorable Charles Sovereign joining us live to bring us up to date. Las palmeras. It's coming in as a result of the heavy rains.